Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Ini saya lagi di Masjidil Haram depan Ka'bah. Maafkan saya karena saya ini menutup mulut saya karena di sini banyak sekali berterbangan debu-debu yang tidak nampak, yang bikin batuk dan pilek. Jadinya saya lupa bawa masker. Inilah suasana hari Jumat pukul 11, sebentar lagi akan melaksanakan sholat Jumat berjemaah di sini. Ini banyak sekali guys. Jadi itulah terik matahari. Masya Allah sangat menjahadah. Insya Allah banyak sekali pahalanya. Teman-teman yang ingin melihat suasana di sini, saya perlihatkan sekitar sini. Di depan sana, di depan saya ini, saya itu saya balik ya, itu Ka'bah. Oke guys, itulah tadi suasana di Masjidil Haram hari Jumat. Sekitar 1 jam lagi insya Allah sholat Jumat berjemaah akan dilaksanakan. Itu saja saya. Semoga teman-teman semua yang menonton bisa dapat ke sini juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.